Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari Studio B RTM Kuching, Iban sehari tu hari 6, 31 hari bulan 10 begulai enggau aku Monica Gary. Orang ti kala kena rampit COVID-19 tang udah gerai dipinta enggau masuk pengawa pemansik ti dipejalaika Opis Menteri Pengerai Malaysia KKM pasal igi penyakit nya. Direktor Jeneral Opis Pengerai Tan Sri Dr. Noor Hisham Abdullah madah dikena nentuka KKM ulih bejalaika pansik nya enggau silik sereta semitan, sida begunaka 275 iku orang ke kala kena rampit sereta udah gerai ari penyakit nya endur mantu bejalaika pansik nya. Tan Sri Dr. Noor Hisham Abdullah madahka naka ke diatu semina 106 iku orang udah register enggau masuk pengawa pemansik nya. Iya madah sida nya diperansang enggau masuk pengawa pemansik nya ngambi ulih meda gaya antibodi sida sekalika ba ikas ti manah tauka enda. Iya madah kelimpah ari meransang sida enggau masuk pengawa pemansik nya, KKM mega meresa sida ninting 3 bulan endur nentuka gaya pengerai sida ke pemadu baru laban pansik tu begunaka mayuh timbal dikena meri saut ngagai pansik ba igi penyakit tu. Berebak nya, Tan Sri Dr. Noor Hisham madahka sebarang pengawa bepilih enda tentu engkeman diatur jam ke diatu nyentukka pengelekai COVID-19 di Malaysia ulih dijaga enggau penyampau kes ti tau bendar berampit manggai 0.3. Taja pia iya madah enti pengawa bepilih nya enda ulih enda diatur, KKM netapka 3 pekara ti patut dititih, iya nya nadai pemindah antara menua, nadai ngatur pengawa begelumu bebala mayuh, nadai pengawa nemuai betemu enggau rayat sereta kimpin ari rumah ke rumah. Iya madahka KKM agi berandau enggau Opis Pengawa Bepilih SPR endur netapka prosedur operasi standard ke pengawa bepilih enti pengawa nya enda ulih enda diatur ila. Perintah menua Sarawak deka ngangkatka pemanah tanggung pengawa petroleum Sarawak Berhad Petros. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Abang Haji Openg madahka tu dikena nentuka Sarawak nguasa industri minyak enggau gas ba sektor hiliran. Datuk Patinggi Abang Johari madahka perkara nya ulih dicapai berindik ari hak ngulihka utai ba darat nyengkaum nyual gas majak diangkat udah Petros ngambi bagi ba pengawa ngeluarka asil petroleum ba kandang luar tebing tasik. Iya madah pengawa tu mega mantu nyapai agenda pemansang industri menua nyengkaum ti deka numbuhka palan petrokimia enggau palan ngaga gas dikena nambahka penyampau liquefied petroleum gas LPG ngambi ulih nangkup peminta LPG di menua tu. Iya mansutka jaku tu ba pengerami makai lemai Petros sereta Oil Mining Lease Handover di Kuching. Ngena enggau silik, Kepala Menteri mega madahka Sarawak ngeluarka pajakan perlombongan ngagai Petros dikena ngulihka minyak enggau gas ba kandang tasik ke alai tu deka nyadika pun pengawa ngetanka hak undang-undang menua Sarawak ngambi ulih nguasa enggau ngatur pengawa ngulihka minyak ba kandang tasik di menua tu. Tu mega dikena nentuka peluang ti besai agi ngagai Sarawak endur meranakka puku ba industri minyak enggau gas ngambika asil minyak enggau gas meruan bisi. Perintah menua Sarawak nyediaka 12 juta ringgit agi belanja ke timpuh 3 tahun dikena nyediaka 1,265 buah makmal komputer ba semua sekula primari di Sarawak. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari madahka inisiatif tu nyengkaum nyediaka semua perengka asas komputer ba semua sekula di Sarawak. Datuk Patinggi Abang Johari madahka pengawa nya endang dikena ngangkatka pengelandik bala nembiak sekula primari bekenaka IT ngambi agenda ekonomi digital ulih dijapai sereta meransang bala nembiak sekula primari rindu sereta landik ba perkara digital. Iya mega bisi bendar pengarap ke alai nguasa perkara digital sereta ICT enggau tumu mega ulih ngangkatka pengelandik bala nembiak ba pelajar. Kepala Menteri mansutka jaku tu lebuh ti bejadi projek ngaga bangunan pentadbiran baru enggau miki bangunan akademik ba Sekula SK Merpati Jepang di Satok, Kuching. Projek ke beungkus 10.3 juta ringgit nya diadang tembu ba bulan 12 tahun siti tu ila ti disikap 18 buah kelas, blok pentadbiran enggau akademik ti ngena lift. Gaya sekula nya deka menyana agi kelimpah ari deka mantu ngangkatka pemanah pelajar ba sekula ke digaga baru kena nganti begunan asal sekula nya ti digaga ngena saup mensia mayuh ba taun 1965 suba. Tuju perintah nyukat tanah bansa asal NCR ngena Seksyen 6 endang dikena magar tanah nya ngambi enda dikachau tauka dijual ngagai orang bukai lalu nya ukai munyi ke dipadah sekeda orang ti ngumbai perintah nyukat tanah nya nitihka Seksyen 6 ketegal ti deka ngambi tanah rayat. Mansutka jaku tu iya nya Sapit Kepala Menteri Tan Sri Datuk Amar Doktor James Jemut Masing ba program Tuai Begulai Enggau Rayat Sitak Dun Samalaju ba Rumah Engkabang Batu 14 Jalai Bintulu Miri. Seksyen 6 ukai kena perintah ngambi tanah deh. Seksyen 6 kena iya ngambi ngaga Seksyen 18 udah nya. Nya tuju iya. Seksyen 6 tu magar tanah NCR kita ngai dikachau orang bukai. Tan Sri Doktor James madahka tanah ke udah disukat nitihka Seksyen 6 enda ulih dijual laban nya diempu begulai sama orang ba rumah panjai. Lalu tu bisi bida mimit enggau tanah ke disukat ngena Seksyen 18 ti udah bisi surat pala tanah. Nya alai pengawa ti dipejalaika perintah menua jam ke diatu endang dikena nentuka tanah NCR meruan ditan lalu perintah enda kala bisi ati deka ngerampas tanah ke diempu rayat. Program ngangkatka raban orang betanam betupi ke benung dipejalaika endang tampung ari pengawa perintah nyukat tanah NCR ti deka ngangkatka ekonomi rayat ngagai ikas ti menyana agi. Iya mega madah pemansang infrastruktur baka jalai alun ti benung chakah dipejalaika mega ulih mantu besambungka tanah rayat. Lebih sejuta ikut orang berkena ke internet udah download aplikasi RTM Mobile. Kita boleh mendak TV1, TV2, TV OK, RTM HD Sports, MyClick. Bukannya aja, mayu lagi. Kita mega boleh ningat 20 bengkah stesen radio. Semua tu ke kita. Download meh aplikasi RTM Mobile dia tu. Sebarang maya, sebarang alai, RTM Mobile seruran enggau kita. RTM Mobile di mana jua? Tambah ke penelebak enggau RTM ngena red button ba My View kita. Mayu penerang ke baru-baru ba TV1, TV2, TV OK enggau RTM HD Sport ulih dipedak. Tekan red button ba remote TV lalu semuanya bisi magang. Report berita kemaya hari enggau berita nasional, dunia, ekonomi serta lumba enggau main bisi dipandang ke. Report gaya hari di serata Malaysia. Penerang pasal tiap program TV enggau radio. Pedak semua program enggau live streaming ba TV, tiga bengkah channel TV web enggau 21 bengkah program radio. Tentuka kita bisi set-top box premium enggau internet tauka IDTV, antena enggau internet. Semuanya mudah aja. Semina klik red button kita. Bertemu baru. Rakyat Sarawak diperansang enggau minta bantu ti disedia ke perintah menua dikena ngangkat ke penghidup sida ngagai tikas ti menyana agi. Menteri Utiliti Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom madahka mayu bengkah bantu bisi disedia ke perintah nyengkaum skim lon rumah panjai, kuasa karan, air serta jalai alun. Datuk Seri Dr. Stephen madah kebuah alai pihak laban kaban gabungan Parti Sarawak udah diberi agia belanja kira 10 juta ringgit setahun dikena berjalaika projek pemansang bak sitak ke dipegai sida. Ia masuk ke jaku tu lebuh ti berjadi program tanggungjawab sosial korporat Upis Aik Kandang Utara Laku begulai enggau sekula SK Sungai Burik Barumah Nora Ri Sungai Burik Ili Bakong Merudi. Ia madah GPS deka terus ngemeratkan pengelantang rakyat bak semua projek pemansang ngau merik bantu ke dipinta ngau cara berenggat. Bak pengeraminya, ia mega bisi nyerah ke RM15,000 agia belanja ngagai Biro Orang Induk Rumah Norari ngau RM5,000 ngagai PIBG SK Sungai Burik ngambil bisi dikena berjalai ke program SIDA. Sarawak menggunakan mayu agi servis pelajar berjaku dikena bantu bala nembiak autism, sindrom Down ngau nembiak ke bisi penanggul bak pelajar. Menteri Pengintu Pengelantang Raban Bansa Orang Induk Ruang Bilik ngau Pemansang Nembiak Mit, Datuk Seri Fatimah Abdullah madah, kebuah pihak Laban Sarawak semina ngembuan servisnya ngau cara bekala nakak ke diatu. Datuk Seri Fatimah Abdullah madahka servis belajar berjaku tu ila oleh mantu raban tu nerus ke pelajar sida ngena sistem pelajar tumu nembiak mit ke endang bisi kelimpah hari meri pengarap baru ngagai bala nembiak mit ti berkeperluan khas di Sarawak. Ia maksud ke jaku tu ba pengawa alai berjadi pusat sehenti enggau intervensi awal di Kuching. Projek ngagak palanya megak dibantu Petroleum Nasional ti ngena agia belanja boleh 4 juta ringgit. Palan ti digaga ba Metro City Matang Jaya nya deka ngambi 50 iku nembiak ke beumur tujuh taun ke baruh ba renggat keterubah. Batang tuju penumbuh palan tu iya nya mulaika pemanah pendiau nembiak mit bekeperluan khas ti beumur tujuh taun ke baruh ba siti palan baka diagnosis, intervensi tumu enggau rehabilitasi kelimpah ari mantu bala apai indai tauka penyaga nyaga anak mit nya. Pustaka Negeri Sarawak Pustaka deka ngatur tiga bengkah program inklusiviti digital iya nya Go Digital ASEAN, Reading Seeds enggau Pandey ba dua renggat di selampur menua Sarawak. Penerang ari Pustaka madahka ba renggat keterubah program tu deka diatur berengkah hari Satu nyentuk ke enam hari bulan 11 ba kandang zon tengah enggau utara lalu renggat kedua deka diatur berengkah hari 12 nyentuk ke 21 hari bulan 11 tu ila ba kandang zon selatan, tengah enggau utara. Program tu deka diatur ba sekeda librari desa ke dipegai Librari Menua Malaysia, PNM, enggau Palan Komuniti Digital ke dipegai Pustaka enggau Opis Menteri Local Government enggau Pengawa Berumah. Tuju program tu diatur iya nya kena nyapai taga magi kit reading seats ngagai 8,000 iku penerima kelimpah ari naga 24,440 iku orang enggau masuk program Pandey enggau 1,500 iku orang enggau masuk program Go Digital ASEAN ke taun tu. Program tu gempung kerejasama PNM begulai enggau Opis Multimedia Sarawak, Palan Nembiak Entarabansa, Startup Malaysia sereta Opis Menteri Local Government enggau Pengawa Berumah Sarawak. Berita nya tadi ngujungka Iban kitai ke pagi tu terus nyaga diri empu titih ke SOP dikena nagang pengekai penyakit COVID-19. Enggau tu aku Monica Gary madah ke diri mupuk dulu.